Au cœur des grandes plaines du Kenya, dans un village ceint par les montagnes sacrées, vivait une femme nommée Naipanoi. Elle n'était ni guerrière ni sage-femme, mais ses mains façonnèrent la beauté. Elle était créatrice de colliers traditionnels, Maasai, transmis de mère en fille. Naipanoi avait un secret. Un feu silencieux brûlait dans son cœur. Elle était follement amoureuse d'Olonana, un riche éleveur de bétail. Mais celui-ci ne voyait en elle qu'une amie d'enfance. Son cœur appartenait à Nkerai, une jeune femme douce, respectée, et fille d'un ancien guerrier du village. Le mariage d'Olonana et Nkerai fut annoncé avec tambour et chant. Nkerai vint alors voir Naipanoi. « Sœur de la terre, je veux que ce soit toi qui fabriques mon collier de mariage, qu'il reflète l'amour pur et la bénédiction d'Enkai. » Naipanoi sourit, mais son cœur saignait. Elle accepta. Mais dans la nuit, elle alla chercher des poils de hyène noire, des épines d'acacia trempées dans le sang et des fragments d'os de caméléon, des ingrédients interdits utilisés dans les malédictions ancestrales. Elle tissa tout cela dans le collier, récitant en secret des paroles que sa grand-mère chamane lui avait interdites d'utiliser. Le jour du mariage arriva. Les chants fusaient, les danses battaient leur plein. Nkerai rayonnait, portant le collier de Naipanoi, sans se douter de ce qu'il cachait. Mais dès la nuit tombée, les esprits se réveillèrent. Nkerai fut prise de convulsions. Elle se mit à crier des paroles en langues oubliées, à voir des choses que nul autre ne pouvait voir. Le lendemain, elle était méconnaissable, pâle, agitée, hantée. Un lébon, un voyant guérisseur, fut appelé. Il examina le collier, le posa au sol et murmura « Ce bijou est maudit. Celui qui l'a tissé l'a fait avec haine, pas avec amour. » Devant le conseil du village, Naipanoi fut confrontée. D'abord muette, elle finit par avouer. Son cœur brisé l'avait conduite à vouloir détruire un amour qu'elle n'avait jamais eu. Le verdict tomba comme la pluie sur la terre sèche. Bannie, marquée, exilée dans la savane, loin des tambours et des feux du clan. Certains disent qu'elle rôde encore, le regard vide, ses colliers tressés de larmes et de regrets.